Dai peugah lawa nyoe keunan ikheun, "Jangan-jangan samakan guru goe ngon Kuta Blang, kareuna guru goe disinan sati matang, jangan-jangan samakan pulot deungon timpan, kareuna pulot meubalot geuboh santan, meunyoe di timpan geuboh u ngon meulisan, sabab di jih nyum nyan di jih hana saban, jangan-jangan samakan cut adék ngon cut abang, sabab cut adék cukup cantik óh neuhiaskan, jangan-jangan samakan." Ék neudeungoe mi? Wah, ék cit nyan jak preh. Maka mak dan ayah, lôn lakée meu'ah bak droeneuh, kadang hana galak droeneuh lôn dakwah. Ladôm meunoe jih. Geujak dakwah, geujak ngieng teungku. Asai paih teungku garang, ganteng, lagak, nyan teuingat geuh lam geujak. Nyoe geuwoe keu keulakoe geutuwoe geuh. Pakon teubayang geuh keu teungku. Ya, na nyang geujak deungoe dakwah, gobnyan cit tok geujak preh lagu. Nyan meunyo hana lagu, pèk-pèk geuh bak panitia. Nyan meunyo hana lagu, toke bèk ya eu lé teungku nyan. Ya eu teungku laén mantong nyang carông meulagu. Ya, mana lagu gabuek gobnyan. Nyan meunyoe ureuëng nyang galak meulagu, teungoh-teungoh tagun bu kheun lagu. Teungoh magun, nyan gobnyan kheun lagu, tanda ureuëng nyan galak keu hiburan. Maka na ureuëng nyang jak bak dakwah geujak deungoe lucu, mana lucu pèk-pèk teungoh, nyan toke bèk lakée péng bak kèe meuteubèe pih. Beungéh geuh hana lucu. Meunyoe meunan lôn lakée meu'ah bak droeneuh, itanyoe jangankan tapeusama, ilôn tok sidroe lôn peugah haba. Droeneuh cukôp ramé neungieng nyoe ateueh lôn. Ha, malam baroesa jih uroe nyan lôn jak dakwah u Meulaboh. Peuet goe dubnoe ramé ureuëng. Maka watée kalon cukôp ramé, maka hana saban galak ureuëng. Ladôm galak, hai mak, jak u Peureulak, ladôm galak geujak u Geudong, ladôm galak keu ijak Sawak, ladôm galak keu ijak Krông, ladôm galak keu Bubajak, ladôm galak bajak luek-luek umpung kurungkong. Hana saban galak. Neupakée bajée na saban malam nyoe. Ladôm ureuëng inong geupakée bajée itam, ladôm pakée, peue nan, jilbab putéh, ureuëng agam pih lagée nyan, ladôm geupakée siluweue putéh, ladôm siluweue itam, ladôm meuluweue dalam hana geusôk, meukarat geuh bak geujak. Jadi lôn lakée meu'ah mak dan ayah, kadang hana sesuai lagée permintaan droeneuh.